Oke, halo teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Shalom, Om Swastiastu, Namaste teman-teman. Salam saudara teman-teman ya. Salam persaudaraan. Oke, kembali lagi di episode MotoGP teman-teman. Oke, hari ini kita alhamdulillah ya, saya sudah naik di Moto2 teman-teman ya. Musim perdana di Qatar. Setelah menjalani musim sebelumnya di Moto3 teman-teman ya. Welcome to Qatar. We're live from the Lusail circuit. Everything is ready for the first Moto2 qualifying session. There'll be a lot of traffic on the track for the next 15 minutes, but only the first 4 riders in the session can enter Q2. Oke, jadi hari ini saya race pertama teman-teman ya di sirkuit Qatar teman-teman ya. Setting ban dulu. Oke, seperti biasa setting ban ya, rekomendasi dari MotoGP ya teman-teman. Oke, race pertama di kelas Moto2 saya berada di tim Yamaha teman-teman ya. Seperti biasa ini rider yang akan mengikuti. Untuk sesi kualifikasi seperti biasa ada 2 sesi dan kualifikasi saya skip teman-teman ya. Ya nggak kelamaan. Oke. Ya, itulah. Nanti bisa ditonton langsung skipnya. The first Moto2 class qualifying session comes to a close. Let's see the ranking and names of the 4 riders who have Baik, itulah tadi hasil kualifikasi pertama ya, finish nomor 16 teman-teman ya. Ya kan hasil yang bagus teman-teman ya, jadi nggak bisa lanjut di kualifikasi sesi kedua, langsung ke race teman-teman ya. Semoga hasilnya maksimal teman-teman ada di race. Ya, kita sudah sampai di sesi race teman-teman. Selamat menonton teman-teman ya. Race pertama kelas Moto2 di sirkuit Qatar. Selamat menonton teman-teman.
Oke teman-teman, tuntas sudah race pertama sirkuit MotoGP di Qatar ya, di kelas Moto2, finish di nomor 14 tadi. Start dari nomor 30, finish di nomor 14. Oke, hasil yang pasti kurang oke lah ya. Race perdana lagi, race perdana sirkuit Qatar. Baru naik kelas di Moto2, sebelumnya di Moto3. Kalau nanti saya coba pelajari trik-triknya supaya bisa giber motor bisa lebih maksimal lagi. Tentunya kualifikasi sih ya. Kalau kualifikasinya oke, biasanya race-nya juga oke gitu teman-teman. Itulah ya race perdana di sirkuit Qatar MotoGP 2024 PlayStation teman-teman ya, kelas Moto2. Next ada kita di sirkuit Michelin Grand Prix de France, di Prancis teman-teman ya. Tuh nanti di next roundnya MotoGP. Oke, kurang lebih itu dulu lah ya teman-teman ya, video episode MotoGP-nya. Ketemu lagi di race berikutnya teman-teman ya, di Prancis. Oke, kurang lebih itu episode hari ini. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton. Sehat selalu, lancar-lancar rezekinya. Oke, dimudahkan selalu urusannya. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.